Nelitum alangroi apot la non lang kethelo, neli nangpaklangpo nanglitum aphan kadokave ta Kopili lang ingbak thaklo ekdom nelitum in la dolong bethe bethan te adi inglum laplo lang ekdom do lapu neli non athengno nangpaklangpo de ho. Jo lake lang thepiklo lake tovar alonglo ekdom hem lahai ante inglum laplo lahai ke jo. Palanglo lahai ke apai beri lo. Jo non itum la ani ik atum pen. Lang kethe nangkelangdun la nelitum arong pen aber che. La-anlo. Sandal lahai ta chephlok lap nangpo jo de ho don atum. Oho. Paklang ponbompo lasi neli de ho halahai ajak atum ok keto atum ta do, ya ta do, ok keto atum ta neli nangpaklang ponpo. Lalo. Aningkanvang ta nelitum arong ke lapulo. La apor lo pure hadi. Kopi lang chui kopu la lang ne ingbak phak titi ingke ekdom jo hem anta ingdum lap titi. Non na thevoi lang jo anta ja ho. Jo. Nang bom lapu de ho don. Chalo ik hat mesen ma. Ha? Hat mesen ma. Hat tik jo. Enjoy jo di. Enjoy pik an ma pe. Netum arong ke son atheklo. Son atheklo. Lang sampi jo, komarli ek. Non nelitum kehat ver lake, kene plaster ali lo, don atum tovar along lo lake jo anta. Jo, lahai ke. Oh, bo lang ali ke tan he. Jo. Lang ali tanpik. Ayo tano di. Tere chumeme. Tere chumeme. Step, step di. Jo, ekdom komarli lang thepik lapen adu, ekdom jo. Lang ali tanpik damthun erem lo komarli. Jo. Jo, jo, ekdom lang. Oh. Ere. Pulo dong do ma. Plaster ali, buku sini juga ke plaster ali ta. Oi, ko arnu pik. Plaster ali la sini juga. Plaster lo la. Bondang lo di. Oh. Dak adu kek lamai si don atum sini juga de lo. Ko pune tovar dang ke lapu bang e kara pe hi no. Arnu ko oma de di. Mo tovar jongsi sak nak he avelo hingke. Lali aman mang eh. Leng an lo. Ke nelitum tovar along along ke jo hapu ja ho. Kove along te inglum lap lo. Amat jo kove ta ekdom ene loss lo mane chi-enak chi-enak lo jin thuk meme lo. La-an lo. Lap lo jo. Kove arong ke rong phokep rong ingkoi ma pharo hini thom atum ta do jo. Lalo inglum lap lo kove arong an ki ong ong. Ta ho nanglitum ta theklong lo ke. Lalo. Hai bang kove arong thupo tepo lo halahai bang ke hem lo. Jo lahai jo anta jo. Current kethi lahai jo anta lang ekdom ingthip lo pe. Cho lahai halahai ta hem lo jo halahai jo do thai anta avelo jo. Ekdom inglum lap lo. Jo. Lang thupo ekdom. Jo lapen hala ta lo. Ja ho. Ha. Lang si plengset lo. Lapen jo, lahai ke jo. Jo, lahai jo ta ekdom lang side lo jo, nanglitum ta theklong lo. Bata lo. Lahai ba dukan lo, dukan anta inglum lap lo. Jo, lahai jo ke kove dopikpik lo, the lahai anta inglum lap lo ja ho, lahai theklong lo bo nanglitum. Jo, lapen halahai bang school lo. Inglum lap lo jo, lahai bang jo, dak pen ta phan na si dam nangpo. Hanu ko lahai jo ke dam un-e komarli jo la, ha hem chiluji aphan ta jo phan na si dam lo, lalo bong aphan si. Lalo. Dukan dolang ko la jo. Dukan hem thengsong. Lapen labang dukan le jo. Hem thengsong dukan lo. Jo. Jo, school anta avelo jo. Hai school, LP school lo jo. Cha ho, hapu ke lang side lo. Non nelitum dunbom ya, dolong lo nelitum paklang ponpo la ni ik pen dei. Oh, hi. Kala nelitum non hala Tumpreng along. Oh, hala kethe lang the he, la langdun-i pu. Non dolong along dei. Dak pen nelitum Kopili, paklang po. Kopili aroi he. La langdunpo. Tractor alongsi hem chitim lo lake. La la. Jo la lang palang tha jo. La la, amat la hem si chitim jo tractor alongsi. La la. Amat nelitum hadak dolong an palengji pu amat dolong along pen lote nanglitum aphan mane lang ko-an si kethe ma mane nangpaklang dak longpo jo. Mane dak man chechar tin lason jalo amat nelitum non bang dambomlo. La ta jirpo side le. La lapu abang ke ne-ong. Anke neli la Chojun ahut la tehem lo. Kardom, neli tehem lo. La la. Lapen lapu abang ke ne-ik lo. Chan e pakleng siya nang sap su 1 second. 1 second pakleng dei. 1 second lo pakleng. Aron man si ik pun chola. 1 second pakleng siya. La la, lapen jo. Puja, lang sai ke lo, kuan ta. Pu, Garo lo, Garo arong lo. Yo, lang si lang sai detlo don atum yo, stop ta, lang sai detlo. Stop, pan lang jo. Lang, lang lo. Si non neli damvoilo, hadak an nangpaklang ponpo dolong lo pen dei, lang mesen hala dan drone do puson te hedi ekdom. An tu si me lang, man non neli along drone avedet, jar avedet mati yo, di non si poisa peng hedi. Pi bilok la, don atum. Amat lasi mo nami neli ta. Anta nanglitum nang support dunbom non, ja non video nanglangdunbom non, share dunbom non. Mo neli ta mo pejo pen nanglitum aphan un-an kemesenji aphan bor-i ponpo jatpo. Lalo. Mane neli non man ke phone pen si shoot bom, mane ning dok o. Dreams lo isi neli ta mane YouTuber chiman ingtung o, lason jat amat si la, lalo. Klembom. Lason jatlo, langme langno sitame la phone pen si shoot bom. Lason iti jatlo. Neli YouTuber ke-em sai ring pilo ha neli college first year amoi pen lo neli, 2018 amoi pen lo neli, ha amoi pen lo ke-em neli YouTuber man ke neli ta son jat. Si nang support un tha jat tha mo neli ta. Nanglitum nang support un pen jongsi angsong an nangpadun un pote neli ta nanglitum aphan an jongsi nangrapdunbom-i neli ta joy kehut pulote. Lasi nanglitum ta un-an neliphan nangrapdun tha. Lalo. Lapen ok ketot adim neli nangpaklangpo dei ho. Nanglangdun lasi. Oh, lahai theklonglo bo. Don atum. Ok ketot lo ha lahai ke. Ya, langli boi lang don atum. Pu ni, ene ke laso aroi ke lapu natu si dam-i don atum, lapu natu si dam-i yo. Amat non ma kopi lang tui. Lapu si kopi do pu amatsi lapu si le lirong lo non abang ke. Athak man si lang nangthe amat non abang amat. Nelitum ahin natu si dambom lang. Ha pu nelitum ahin natu si. Yo, lapu dam boi. Kili boi ke nelitum arong ahin natu lo. Yo, dolong lahenlo. Jo, dolong pen ta le thukai le jo. Sap thukai le jo. Nangkele lo, pu non ke bat lok lang anta jo. Dak dolong ke punai dolong ina lo. Jo, dolong pen achichu lo po phe. Cho ho. Lapu-an ke jo lang sai de lo. Sop ta. Jo. Oh, libom lo jo. Jo, lapen hala abang ok ketot adim lo. Jo non abang tot te det lo. Ok ketot adim lapen hu pan jo hem ta inglum lap lo jo. Hala akungkung an inglum lap lo hem. Jo. Lalo, labangso video jongsi langmesen pulote nanglitum share tha un-an. Nelitum arong lang kethe lake Chongkan, Dongkamukam. Dei ho, lapu lang lo. Kadokave ta dome tha.